kali ini aku bakalan adu X sama Blizzard Blocks ya guys ya. Halo. Tapi dia YouTuber kecil, nggak apa-apa lah. Oke, kita akan mulai adu X. Cepat, ayo kita mulai sekarang. Sabar, baru mau ambil bro. Dia guna ek terkuat. Woi, sejak kapan lo kayak gitu, woi? Aku tidak curang. Oh, Has. Tapi sejak kapan kamu Ayo. belajar? Udah mau mulai? Yo. 3, 2, 1. Oke, oh, ngenantang. Kita pakai mutan Iron Golem guys. Skeleton nih, mama nih. Weh, awas lag, dikit aja weh. Awas lag Biar bro. gak peduli. Hahaha, mama nih, tengok nih. Meledak loh. Meledak kan semua. Oh, ini. Lever. Haha. Oh, jangan terlalu senang ya. Kalau mau hapus semua bilang. Oh. Apa ini? Dah curang. Itu bukan curang, tapi ini kan spawn egg. Kita bilang jangan itu. Jangan tuh yang lebih. Iya deh, iya ulang. Ini udah nge-crash weh. Nge-crash golek weh. Ini punyaku juga. Tengok, gara-gara lo jadi kayak gini kan. Lag banget. Mau kill semua, kilete. Udah Dah, udah capek lag saya banget. Capek saya ini. Dah, aku mau keluar. Lag banget. Weh, jangan keluar. Ya, kali ini nggak Aku- pakai ini, aku- kali ini nggak pakai. Aku kabur aja lah. Kali ini kita cuma pakai mutan egg. Gimana? Nah, dah saya suruh sembunyi nih. Oh. Oh, hehe. Gua butuh apa lagi nyain dia. Yang aja nah. Aduh, mutan aja lah. Pikirkan mutan lah. Aduh. Saya gunakan cahayaku. Lampu. Tapi itu yang mana ya? Ini ada. Nggak bisa kelihatan, coy. Ih, dia gak mau keluar, coy. Kill. Oh, bukan kill. Mau kill. Nah. Tidak. Itu kamu tuh blok nih. Lampu blok yang lampu-lampu. Weh, mana kamu? Saya tak akan beritahu karena capek saya ya. Oh, guys. Alamak. Dah, Jangan berkelahi kalian berdua. Kok satu jenis kok berkelahi? Jangan berkelahi, bro. Oke, aman. Dia nggak tahu. Masanya kabur. Guys, dia di mana, guys? Oke, aku guna elitra aja lah. Kita ikuti. Tapi kita pakai mutan-mutan dulu ya, guys ya. Aduh, jangan lupa juga. Oh, kamu di situ ya, Javier Blocks Pro ya. Kamu di sebelah situ ya. Hey, Javier Blocks Pro. Oh, aku buat kamu jadi survival ya. Oh no. Game mode. Dah, keluar. Tidak. Ya keluar. Game mode S. Aku jadi survival. Huh? Dia sudah keluar. Ya guys, jadi video hari ini terjadi dengan dia keluar ya guys ya. Gara-gara dia suka keluar. Emang kayak gitu orangnya ya guys ya. Oke, sampai sini dulu videonya. Ini orangnya yang
keluar ini. Ruci kau ya. Ruci. Bla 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 aja ya lo ya. Wah, ya jangan tinggal males sekali ya. Dah kau mau Ada bunuh lo zombie, aja. ada zombie. Oke, segini dulu video kali ini. Bye bye.